Welcome sa sisin pa sa kanika live broadcast nang ni namaran sa Golfling hang ni Shillong. Lada day kasin kami ni Kong Jong P ka Balang New Testament Restoration Church ka celebrate ya kajing dap South Post nam jong ka Balang bat ni khot kerteng ya kanika festival ka Festival of Hope and Peace. Di ngidap ya kajing semua komen ba pi sa sisin pa pila ka ban join bat ngilang ba kanika live broadcast di ka kerteng ka jong ka day Andrew but hani ka pon ngadon bat i kong Agape. Di Miss Agape so bahayarap yang ya kaban welcome ya ki viewers ki jongi ki bang sung tu acting kasi but semua itu yang ni kamno pis ngau hagan kasi. Praise the Lord. My name is Agape. I am feeling thrilled and I'm feeling excited for this service today. And I warmly welcome each and every one of you in Christ, in the name of Christ. And I warmly welcome each and every one of you, all of you. This is not a program just for one group of people, but it is for everyone. So if you are feeling burdened, if you need healing, if you're sick, if you need peace in your heart, please come and join us in this life. Kublai shibun Miss Agape te kumba i Miss Agape la ong ba kanika festival kam ka festival tang jong ka balang ka jongi hende kanika festival ka jong ka hima ka jong ublay te you welcome your peace I sin part sa kanika service but shwa mangin poi sa ka jing sedang jong ka service ako ay kan puli na ka kitin ka jong ublay ngan puli na ka psalms ka basis pa ngan puli ka kitin parang ka ong kumne kadikot ka baar ka ong worship the Lord with gladness, come before him with joyful songs, know that the Lord is good. Know that the Lord is God. It is He who made us, and we are His. We are His people, the sheep of His pasture. Enter His gates with thanksgiving and His courts with praise. Give thanks to Him and praise His name. For the Lord is good, and His love endures forever. His faithfulness continues through all generations. Te kakling jong blay kaong bangi de ben syakri yaw try da ka jinkman Miss Agape. De ka jing smusi de ka jing khuslai de ka jing artatin gi de ben syakri yaw try da ka jinkman. Tinganget bat ngas mutu ro ki babun ki bapet ki yat lam ki jing e lan ki jing jar ki jing ki jong ki hot keleng saudong ki jong ki baru ni kum ki brim ni mat ki jing e ki jing jar. Hendrai hakaba poi pat kapor bangin syakri yaw try ka Bible ko ong bangi de ben syakri yaw try da ka jinkman. Te Miss Agape hot pil ong ba pila long excited but ngar ngam la up si bangin poi sa ka praise and worship. Te kri jong try di ka ong bangi de ben syakri yaw try da ka jinkman. Te nakabanda oh ka klap ni itu pi kene ka day 4 but subah itu yang ni ka ba pirang pe yang ni ka live no pi pe yang ni ka live stream. Te kene ka day 4 jong kene ka Festival of Hope and Peace but nakamta menta. For today, we will have 3 services. The first service will begin at this moment at 10 a.m. The second service will begin at 1:30 and the last service will begin at 6 p.m. So we warmly welcome each and every one of you. Come join along with us and we're about to begin the service. So let us join together along with the congregation. And who will be coming this morning? We welcome you. Every one of you in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. And also this team of restoration singers. And also those who have lead us into the praise and worship. May God bless you and anoint you more and more. And it's time to start our service. And I request every one of you to rise up on your feet and will read with me from the Word of God. And we'll commit this service in the hands of the Lord. God will take control of our service this morning. All our services from the praise and worship will be acceptable before God. And all the service through our ministry to giving. And also the Word of God that we will hear this morning will be a blessing for all of us who have come to this convention. Hallelujah. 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 I could think tap show blade. Give the Lord a hand of praise.
Hallelujah. Hallelujah. Ngin puli naga City of Apostle Paul sa kinong Rome. We'll read from the Paul's epistles to Romans, Kalenong kabasan. chapter 5. Magkadikot ka ukres ulayap yapli yangi. De kamtam shibon. Haba mental lapan kesan yangi. Daka senam jong u. On pen em yangi. Da u. Nagata ke jimbitar ublay. Namarlada. Menbangi long kinong syun. Lapan yasuk no yangi bad ublay. Da ke jingyap ukun jong u. De kamtam shibon. Habala penyesuk yangi. On pen em yangi. Da ke jing em jong u. But om tang kumta. Henrengis ngukmenru. How blay. Da utrai jongi. U Jesu Christ. Da ubamenta. Ngilayo pediang. Ya kata ke jing penyesuk. Kani kalong ka tin ka jong blay. This is the word of the Lord. Jong inay lang hai ke jing duai. Let us go together in Ai ti prayer. nagapor baro. We'll commit this time Hakik ti jong blay. in the hands of God. Blay yung control ro. God will take Wat control. ya kani ka Maryang. This climate. Inyo ya ka Maryang. We'll have a good Kababiang. weather. A good weather. Hakapangilaban si Krilay Lord. So that we can Ya ka serve, kerteng ka jong utray. so that we can serve the Lord. Jong inay freely. lang hai ke jing duai. Let us pray. Kapag yung iba hap na yung anak mat yung may hakane ka stem. Banay ngu yung may kukenrad ba iya yung na magiging bahaba ka yung snake yung may kutray. Hagaching em ka yung ikutray ba iya yung bat kum juro ka try ba iya yung hagabalang kutray. Yay ngu yung may pamaladarang kat ba ni. Hagini ka saus ngi yung kanika convention kutray. Kanika festival of hope and peace and ablay yung is ngaw yung ka tindarang kat ka yung may ablay yung Yay ngu yung may kuchis ba iya yung na mamalang ublay yung ikutray. Ubang iday ban yung roban man neban man kraw. Yaga kerteng ka yung may kutray. Batang yaga kerteng ka yung may kabangin kan jiw ablay yung Try bi simti yaga di siya kri yung iha kanega step kutray. Ablay yung kadapan kantang kutray. Yang iway kutray. Yang abay alam ka yung sing. Kinang pan kalakchin kutray. Di siya kri ka yung may kiman kren yaga kchin ka yung may ablay yung ka praise and worship ka restoration singers ablay yung But baro kajing shikri jongi, la kajing shikri jong kajing ro, kajing shikri jong kajing duwai, kajing shikri jong kajing kajome, ba kajing shikri jong kajing ai, kin long ki bap dang huan nak mat jome ablay jonga. Yuan ya kaban sneng no, ya kinunu ki plan ki dong satan, ya ki bor kajing dom, ha ka kerteng ka dau Jesu lam balakin ria. But driving in duwai, ya kajing try ka ba kraw ka jome, ha ka nega step ablay jonga. Driving baro kinunu ki jing penwet ko drive jonga ablay kin long balakin ria no ana ka kerteng ka dau Jesu gidwai ro nam ta ka nega sun beneng ablay ya ka ba men ai ka sun neng ka ba rang ko try ka ba ngau tenat Hagabang ila try bi jonga ban shakri lai Lord ya ka kerteng ka jome ko try kerku ya baro ki bala wan shaka nega just sing ablay jonga try Jesu ki bala wan na do ki nega sngi ki bala dep ablay bar ko jori mo wan ha ka nega sngi
Try Jesus may man darengkat ablay changa. But try be ki badang dan keleti ke seke ke jongki. Ki ban poi shekene ke convention ablay. Darengkat bat ki ablay changa. Ai bangin lek kemen ha ke chi darengkat chome ke ne ke step ablay changa. Try Jesus may ki twai ye ke jing try ke doman same ko chome. Kat long ha ka rukam ke bapala ke ne ke step ablay changa. Ki twai ko try be woman same ud ki ke ablay changa. Ya ka ban sandur yang i way ya ban pencemai yang ia ablay janga yang ban kata yang kadonod ke jangi kotrai ban ringkan jan shame ablay ban emro iki men same ke bakoda ablay ban kia iki bang ke basitam ablay janga ban balai lo iki kula sat bendi haga pop ke jo satan ablay janga bagi nunu ki bau satan tem rau iki ablay haga ne ke step kadon ke jipelan haga kerteng ke dau Jesus ingat ablay ki jing try ke bakrau ke jome kan long haga kam ke pelane ke step ablay janga ngadapan kentang ke ne ke cakabaro try hakiki ke jome ke Jesus bae janga oh hallelujah bae ke keteng jome ke tiu ablay janga ngin rai ke keteng jome kam se strong but has strong e ablay janga ba om ne ke wei pat ke keteng ko try herai tang ke keteng ke jome ke Jesus ngin ke tiu ablay janga ngin pendan ram ke keteng ke jome ke Jesus ngin ke tiu nam ke keteng ke jome ke Jesus melong badai hok man yo kapuram melong badai hok man yo ke jiro melong badai hok man yo ya ke jing mane hagane ke step ablay jonga try be kerku yo pai lang jome hagane ke jing shikri ke jongi ko try be jonga aben pai ikmat ki bakke jabe sem bagin yo iya me ko try hagane ke step ablay jonga ban ya shem ban me ko jisu ba e jonga try be kerku ya ke ke por baro nyai tio hage jilam jome ko try man sim ko jome kilai Lord ablay jonga ai ba ke jing kemen jonga jing ben em kan long ingi ko try ka jing kermen ka jome ko try kan long hangi ka jing sok ka jome kan long hangi ko jisu ba e jonga try be kerku ablay ke ke jis chakri jongi baro try ngi da IT ki ti ki jome ke ablay hage ker tenga do jisu ba na sangi duai amen hallelujah Hallelujah. kani galong kapor ya kabangin light ya kaban shakri ya ka ker tenga jo try This is the time that we will go and serve the Lord lengba ki chi ro ba ki chi mane jongi through our praises and da worship. bangi klat no yala de Let's forget about ai la ourselves. nega ai bangi long Let's forget who we and are. ringin pai ki ka do no jongi show try But let us focus our eyes to Jesus. pendan burom yo jisu ha kani ka step Let us glorify the Lord this morning. ban ai ti no ya kani ka por baro ha ka restoration singers And I'll hand over this time to the restoration singers kan ya lamingi shaga cat ka jo blay to lead us into the throne of God lemba ka chi ro ba ka chi mani through the praise and worship. kan dian ngakwa aro ya kaban kerpat ya pi And one thing I just want to request you namta ki shakri ki jo try through the servants of the na Lord, kerpat da ka jo no bes ngawringit baro at baro I humbly request you all ya kabab ngobaban shong shene kakmat ki pastors ki elders ki deaconess pat baro ki shakri utrang ni le ban shong kam sakmat I humbly request all the pastors, elders, deacons, and to come to sit in the front rows that have been prepared for you. ngelapan kre gini ki jakab pinwan sakmat As a token of respect, we have prepared these front rows for you. Please come. ku bless you bon Thank you. Hallelujah. Yero you try. Praise the Lord. Laman yu i ki jo pi la kawe si jrong. Kitu ki badon ni ki lama, kawe ki lama jo pi si jrong. Those who have flags, wave your flags up high. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hakani ka por haswa bangin rung siya ka jingiro baka jingmani ya utray ngan pen mau kandiat nagtien ka jong play. Before we enter into the praise and worship through songs, I would like to remind you few portion from the word of God. Kasam ka bashispa san po ka yathu yangi hangnongin ya ro yu try, balay bangin ya ro yu try, kumnongin ya ro yu try, but mano ban ya ro yu try.
In the book of Psalm 150, it reminds us where we should praise the Lord, why we should praise the Lord, how we should praise the Lord, and who should praise the Lord. Where we should praise the Lord, anywhere, in the sanctuary, in our daily life, here in the presence of the Lord. Why we should praise God? We praise Him because of His mighty works that He has done. And then how we should praise God? We should praise Him with tambourine and dancing. We should praise Him with the clashing of cymbals. We should praise Him with our voice, and we shout. And then who should praise the Lord? Everyone should praise the Lord, from young to old. Even the Bible reminds us, out of the mouths of the infants and the nursing babes, you have established the praises. Ka Bible ki yathu yangi pamano ban ya hangnung ini aro yau try haka jaka kentang haka jingim ka jongi ka man kasngi hangnung no baki pai lang jong play ki lum lang hang tangin penlong ya ka jingya ro balai bangin ya ro yau try ngin ya ro na mar ki kam bakrao ki bolale haka jingim jongi kumnung ini ya ro yau try ngin ya ro yau try da ka jingtem ksai yong ka Bible da ka charity da kijing riu jong katuroy nang ta lapan kan mau yang ka sam ka bisis pa san po mano ban yaro yo try ka Bible ka ong paro ki baring bat penhiar man siem kin yaro yo try hallelujah ngangai paparo nang ingin ang ring bat penhiar man siem hallelujah ka Bible ka pan kan mau yang iru bam day tang ki katu kat ne ki ban yaro yo try Henry yaro yo try nadu ki kelung ki badang buin ong ka Bible kong nakasintur ki kelung ki badang buin ulabu ya ka jingya ro kamu hadu mangi ki belahe ngidon kamban yaro yo try hallelujah ngalaban yo asngo ya ka sur ka bajaman ong yaro yo try can I hear a loud shout of praise praise the Lord hallelujah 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 let us sing together the song number 12 ngani yaro. Let us put our hands together. Ini tap tilang, ini ka step, ini ka mani aro you try. Hallelujah. Ya roya uhaga jaga genang. Ya roya uhasahir. Ya roya unamar kikam bekram. Ya roya upi baron kijingkan. Baro baring mensin tu ya roya utran. Hallelujah ngin ya ro ya uklem dawai kan ya ro ngan ya ro ngan ya ro ngan ya ro ya ro you try ngan ya ro ngan ya ro ngan ya ro kencang ini ya ro ngan ya ro you try marolang ini aja hey yes every one of us will jump together to praise the Lord. Ya roya dakakacak. Ya roya dakajingsha. Ya roya dakajingsha. Oh ya roya dakijing temsa. Ya roya dakijing ruai tempat. Baro baring mensin, ya roya
We serve the Lord Almighty God. He deserves all of our praises. Hallelujah. Hallelujah. Let us continue to praise the Lord with that song. You are the Almighty God. You are the Lord Almighty God. To you always we sing our praise, oh Lord. Oh Lord, from the rising to the setting sun, our praise to you will go on and on, oh Lord. Oh Lord, oh we sing your praise, we lift your name on high, for in all the earth there is none like you. Oh we sing and proclaim your majesty, Lord, you are the Almighty God. Oh yes, Lord, you are the Almighty God. Oh Lord, oh Lord our God, how great is your name in all the earth. We will proclaim, oh Lord, oh Lord, heavens declare your majesty. Nations will bow and worship thee, oh Lord, oh Lord, oh Lord. Oh, we sing your praise, lift your name on high, Lord, in all the earth. There is none like you. Oh, we sing and proclaim your majesty, Lord, you are the Almighty God. Bill of play, Upatrao por ya bilwai, ya roman ki por atra. Harus ikan setting raya roh, ya bikin on web atra. Macam atra. Kau kerteng trong mi alor, trong kau kerteng bakor. It was a thank you benar. Urang trong live and real be them, lagi mane yang be.
हाँ प्यारे तुझसे मेरे मसीह चाहूं तुझे पूरा दिल से तेरे जैसा कोई नहीं Everybody say oh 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 sing it oh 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 sing oh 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 one more time sing oh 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 तेरा यीशु तू मेरा सारा जहां मुझे कुछ में मिला ये हूँ तेरा यीशु तू मेरा सारा जहां मुझे कुछ में मिला तू ही है जीवन है मेरी चाहत तू ही खुदा है you want to come at the front, you can come. Hallelujah, you can come. Everyone, you can come. Hallelujah. You can hold the line. Come. तुझ में मिला बेइंतहा प्यार है तुझसे मेरे मसीह चाहूं तुझे पूरे दिल से तेरे जैसा कोई नहीं जो यीशु तू मेरा सारा जहां मुझे कुछ में मिला मैं हूँ तेरा यीशु तू मेरा सारा जहां मुझे कुछ में मिला तू ही है जीवन है मेरी चाहत तू ही खुदा है मेरी मोहब्बत तू ही है जीवन है मेरी चाहत तू मिला तू मुझे सब कुछ में मिला बेइंतहा प्यार है तुझसे मेरे मसीह चाहूं तुझे पूरे दिल से जैसा कोई नहीं बेइंतहा प्यार है तुझसे मेरे मसीह चाहूं तुझे पूरे दिल से तेरे जैसा कोई नहीं Everybody say कमजोर और टूटा हुआ था मेरी ताकत तू बना जब मैं खाली अधूरा था तूने मेरा प्याला भरा जब मैं था अकेला तन्हाइयों में तुझे सामने पाया बेशुमार बेशुमार तेरा प्यार है बेशुमार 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 तेरा प्यार है बेशुमार बेइंतहा प्यार है तुझसे मेरे मसीह चाहूं तुझे पूरे दिल से तेरे जैसा कोई नहीं चुप प्यार है तुझसे मेरे मसीह
जीवन है मेरी जान, तू ही खुदा है मेरी मोहब्बत, तू ही है जीवन है मेरी जान। तू मिला तू मुझे सब तुझ में मिला, बेइंतहा प्यार है जिसे मेरे मसीह, चाहूं तुझे पूरे दिल से। ओ कोई बेइंतहा प्यार है जिसे मेरे मसीह, चाहूं तुझे पूरे दिल से, तेरे जैसा कोई नहीं है। Everybody jump! Yeah, yeah. Hallelujah, hallelujah. Come on, give a big show. Praise the Lord. Hallelujah. Bertajam hallelujah. Say it louder. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. We continue to celebrate because the Lord is here in this place. Amen. Hallelujah. Say, I've got joy. I've got joy in my heart. I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow, I've got joy. Yes, Lord, hallelujah. Oh, why would I not? Why would I not sing of your praises even when troubles come? Why would I not worship forever? I've seen the good you've done. And I'm not ashamed, I'm a sinner saved. No, I'm not afraid anymore. When the world goes foolish, you go freedom. No, I won't hold back anymore. I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow, I've got joy. I'm letting go, I'm wild in your presence. Until the sun comes up. You make me strong whenever I praise you. Jesus, you fill my cup. I'm not ashamed, I'm a sinner saved. I'm not afraid anymore. When the world goes foolish, you call freedom. I won't hold back anymore. I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow, I've got joy. I've got joy in the sunshine, joy in the rain. You keep me dancing again and again. Whatever comes tomorrow, I've got joy. Yeah, I've got joy. Everybody say, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. Sing about joy. I've got joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Oh, I've got joy down in my heart. I've got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. Oh, we sing about joy. I've got
joy, joy, joy. Down in my heart I've got joy, joy, joy. Down in my heart I've got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. I've got joy in the morning, joy in the evening. You keep me dancing in every season. Whatever comes tomorrow, I've got joy. I've got joy in the sunshine, joy in the rain. You keep me dancing again and again. Whatever comes tomorrow, I've got joy. I've got joy. I've got joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. I've got joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, I've got joy, joy, joy. Down in my heart, hallelujah. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Oh, we praise your name, Jesus. That's because of the joy that you have given us. Oh, hallelujah. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. We praise your name, Lord Jesus. Oh, we praise your name, Lord. Hallelujah. Oh, we worship you, Almighty God. Hallelujah. We are gathered here together to worship your holy name, Lord Jesus. You don't have any kajaka, ya kaban krau, ya kagerteng kajok pra, ya kaban mani. You don't hang ni, ya kaban krau, but ra, ya kagerteng kajong shalor, but come shalor. In can deal, ya kagerteng kajong Jisu. Na bahaga kerteng kajong Jisu. Baro ki kosil kindam kro. Talien un pla. Jisu long try. Hallelujah. You don't have any kajaka ya kaban kentiu ya kakerteng kajong Jisu indra ya katakalama. Jong kajing job. Indra ya katakalama. Ya ka ay kabau blay ya ka ay kabau try la le. Kajing em kajong i way be way. Iban crown idan hang ni ya kaban crown but ra ya kakerteng kajong shalom bakam shalom. Trying you one ban money ya me kani kajaka ki ko try. One ban money ya me try. Kum kata kajingnya ka bas ngo phangi Aisha me. Trying him tani ay ban ai handray tang kajingya ro ngi Aisha me ki ko try. Tang kajingya ro ngi Aisha me ki ko try. Ka bami na ka shintor ban ka donut. Ka joy ki ko try Jesus you one Aisha me. Batu ai pakatakan nong kum kajingnya ka bas ngo phan ka donut ka joy ko try. Jing
jong iya kene ko po. Liban penaya ke jing krau ke jong trai jong. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
sing Yahweh, Yahweh, Rapha, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai will manifest Himself.
Trying you one man I go yami gani gasta. Me one man pen pau yaladi. Bat kaburam jami katapa gani kajaga. Bangingin king ko try. Bamelong blay jong kaching kerman. Blay jong kaching suk. Oh, we praise you, Lord Jesus. Heavenly Father, we are so grateful and thankful unto you. We could feel your presence as we worship you, as we lifted up our voices to praise you, Lord. Trying it duairu, ya ka ba men yo kan ti ma me ka po padang sa jong ka jing shakri ka jong mi. Ni ai ti no ka ti ka bron bol ka jong mi. Lord, we submit the rest of the time into your mighty cares. In Jesus' precious name, we pray. Amen. Amen. Tungin ai ka jing thap ti ka ba jam. Ya ka jing dorang ka jong try preng jong i pila ban shong ai ti pat hai inong ya lam ka jing shakri. Hallelujah. Hallelujah. Isngau ya ke jino rengkat jauh try. Ha ke jiro ke jimani jongi. Play ushong ha ke jiro jengki kun ke jong u. Amen. Dwells in the praises of his people. Amen. Ulong mo u play bangidei banyero. He is the God worthy of our praises. Ulong mo u Yahweh. He is the Yahweh. Ulong mo u Rapha. He is the Rapha. U Elohim. Elohim. El Shaddai. El Shaddai. But Adonai. And Adonai. Play halor ki play baro. He is the God of all gods. Naba omdon kumunu play. And there is none like him. Yabang imani. Whom he worshipped. Tang ya ka kerteng ka jong. And we worship only Play him. jong ka Bible. He is the God of the Bible. Wang iraban mani ya ka kerteng ka jong. And we worship only his name. Kublay shibo nam ta ka restoration singers. Thank you, restoration singers. Kulay alam mingi siya ka ket ka jong play ha ka nega step. Well, lead us into the praise and worship this Padu morning. play udang tray hapdeng jungi. And God is still Haki jing siya kri working. baper. And God is still working Hakani among us kapor. in different their services. Hakini ka por ngila poy pa chaway ka benta. And now we have come to another part. Inyo ya ka special number We will hear a special number na i-Pastor Nimay Naurem from Pastor Nimai Naurem na po NTRC Manipur. from NTRC Manipur. Nakarpat pinwan syakmat I request him to come on stage pansyem ya kaniga por. and take this time. Parhadian katang agarpat igi volunteers And after that, I'll request all the volunteers kinlong kinpenkre ya kaba ngin poy siya kajing wanra ya kijing ay jungi show try. to get ready for the offerings.
check, hello, hello, check, check, hello. Hello, check, hello, hello, check, check, hello, 1, 2, 3, 4, check, hello, hello, check, hello. मैं जो पुकारूं तू सुन लेना, अंधेरी वादी में हाथ थाम लेना, जब राहें मुश्किल लगे मुझे, ए रूहे खुदा गिरने ना देना। मैं जो पुकारूं तू सुन लेना, अंधेरे वादी में हाथ थाम लेना, जब राहें मुश्किल लगे मुझे, ए रूहे खुदा गिरने ना देना, ए रूहे खुदा गिरने ना देना। यीशु मसीहा तू मेरा सहारा, तेरे बिना मैं कुछ भी नहीं, सदा मेरे संग रहना प्रभु, बिना तेरे मुझे चलना नहीं। यीशु मसीहा तू मेरा सहारा, तेरे बिना मैं कुछ भी नहीं, सदा मेरे संग रहना प्रभु, बिना तेरे मुझे चलना नहीं। जब आंधी तूफान आए प्रभु, मेरे संतान बन जाना तू, तेरे वादों पे भरोसा रखूं, मेरे जब आंधी तूफान आए प्रभु, मेरे संतान बन जाना तू, तेरे वादों पर भरोसा रखूं, तेरे शांति से भर देना तू, तेरे शांति से भर देना तू। यीशु मसीहा तू मेरा सहारा, तेरे बिना मैं कुछ भी नहीं, सदा मेरे संग
आत्मा से भरना चाहूं, लहू से जो खरीदा है मुझे, अनंत काल तक तेरे स्तुति गाऊं, तेरे नाम को मैं ऊंचा उठाऊं। तेरी आत्मा से भरना चाहूं, लहू से जो खरीदा है मुझे, अनंत काल तक तेरे स्तुति गाऊं, तेरे नाम को मैं ऊंचा उठाऊं, तेरे नाम को मैं ऊंचा उठाऊं। यीशु मसीहा तू मेरा सहारा, तेरे बिना मैं कुछ भी नहीं, सदा मेरे संग रहना प्रभु, बिना तेरे मुझे चलना नहीं। मैं जो पुकारूं तू सुन लेना, अंधेरी वादी में हाथ थाम लेना, जब राहें मुश्किल लगे मुझे, ए रूहे खुदा गिरने ना देना, ए रूहे खुदा गिरने ना देना। आमीन। Kublai Shibon, Pastor Nimai, baka team na po Manipur. Thank you so much, Pastor Nimai and the team from Manipur. Nganget bakalalong ka chingarku, I wait away, kibreyo snow ya gani ka chingruai. I believe all have been blessed by hearing this song. Blay yun ang karku ya pi, May tapi nang God- aban shakri, shushu ya utray lama ka chingruai. May God bless you more and more as you minister the people through your songs. Ti ngilabo ya kinigi kiborti shakman, And we have put the buckets here. nabanta ka ching shakri jong pi yo blay lamba ka ching ay. With your ministry to the Lord through your giving. Kasi doon na jong pi pimpat myo banta ya kaban ay. Perhaps maybe some of you have not taken part through your giving. Pilaban shim ya kanigapor. You may take this time Shwa ya kabangin pengantang ya kinigijing ay ngo. before we dedicate these offerings. But diin bala wanra ya kinigijing ay jung pi show try. After you have brought these offerings to the Lord, Nga kerpat ya I Pastor Ganesh na po Rajasthan. I request Pastor Ganesh from the Rajasthan Ban sinishakmat. to come on stage Ban penkantang ya kinigijing ay jung I baro show try. to dedicate these offerings to the Lord.
आइए हम सब लोग प्रार्थना में जाएंगे। अपनी आंखों को बंद करें, अपने सरों को झुकाएं और सर्वशक्तिमान परमेश्वर का हम धन्यवाद करें। राजाओं के राजा, प्रभुओं के प्रभु, अद्भुत करने वाले पराक्रमी परमेश्वर, शांति के राजकुमार, हम आपका धन्यवाद देते हैं प्यारे परमेश्वर पिता, आज की इस सुबह के लिए प्यारे परमेश्वर पिता। हम धन्यवाद करते हैं प्यारे परमेश्वर पिता अच्छी आराधना के लिए प्रभु जी। हमारी आराधना को प्रभु आप स्वर्ग में ग्रहण करें परमेश्वर पिता, और जिन हाथों ने पिता परमेश्वर पिता सुसमाचार की बढ़ती के लिए प्रभु, मिशन के लिए, सेवकाई के लिए प्रभु जी दान दिया है प्यारे परमेश्वर पिता, उनमें से हर एक को प्रभु आप आशीष दीजिए मेरे महान परमेश्वर पिता। मैं हर एक को पिता, पुत्र, पवित्र आत्मा के नाम से ब्लेस करता हूं, आशीष देता हूं। सर्वशक्तिमान परमेश्वर पिता, तेरी उपस्थिति यहां पर है प्यारे परमेश्वर पिता। तू महान कार्य करने वाला परमेश्वर है, अद्भुत करने वाला परमेश्वर है प्रभु जी। तू अपनी सामर्थ को प्रभु यहां पर प्रकट कर मेरे प्रभु। मैं प्रार्थना करता हूं प्रभु यीशु के नाम से पिता परमेश्वर पिता, यहां प्रभु परमेश्वर पिता हर एक को प्रभु तू आज आजाद कर प्रभु। जो बंधनों में है प्रभु उन्हें आजाद कर प्रभु। कंजूसी की आत्मा, कंजूसपन की आत्मा से प्रभु उन्हें छुड़ा ले प्रभु, ताकि प्रभु वो आशीष पाए मेरे परमेश्वर पिता, और प्रभु तेरा राज्य बढ़ने पाए प्रभु। हम प्रार्थना करते हैं प्रभु, धन्यवाद करते हैं कि आपने हमारी प्रार्थना को सुना। आगे के समय को प्रभु आपके हाथों में देते हुए यह प्रार्थना हमारे उद्धार करता प्रभु यीशु मसीह के नाम से हम मांगते हैं। सबने कहा आमीन। Menta pat ngila poi shika way pat ka banta jong gaji shikri jongi. Now we have come to another part of our service. Ban yo snow no ya ka tin ga jong blay. It's time to hear the word of God. Nget na pring jong pi way. I believe every one of you, Kibalawan na do ka basdang jong gani ko convention. those who have come right from the first day of this convention, Kilamat ya ka chingkar khu ka jong try lamba ka tin ka jong blay. Bala shakri api limba kini ki shakri bala pensle jong try. I believe that you have received all the blessings of the Lord from the word of God that have been ministered to you through the servants of the Lord. An menta pat sa sisin. And now once again, Ngidon hang ni. we are here Ya ka ban yo snow ya ka tin ka jong blay. to hear the word of God Now shakri jong try. from the servants of the Lord, Reverend Shaji Idukula. Reverend Shaji Edukula, Kiban krani ka tin ka jong blay. to speak the word of God, Ringkat ba di Mrs. Jong E. along with his Mrs. Dr. Marina Idukula na Bangalore. Dr. Marina, Yakaban shakri yakaktin jong blay. Hapring jong E hakene ka step. to minister the word of God in our midst. Ba di Pastor Lamboy Soklet. And Pastor Lamboy Insa Soklet penkelas yakaktin kasi. to translate into Khasi. Jong ini yang lang nagapor. Let us rise up together. Shakri jong try kinwan shakmat. As I call the servants of the Lord to come forward, Tab kikti ban. let us Ay give a big kaburam clap shoblay. to give glory to God, Bat kumjo nam daw shikri jong try. and also for the servants of God. Lain kerkuye pi. God bless you. God bless you. Praise the Lord. Hero you try. Hallelujah. Hallelujah. सब मिला के हालेलुया बोलिए सब जोर Let's से all lift up our hands and say hallelujah. Irai ikti baro bangin perta hallelujah. ദൈവത്തിന് മഹത്വം. Greetings and let the name of the Lord be exalted. Yai kublay pi berai be ka kerteng jong try and gentio. 40ാമത്തെ സെലിബ്രേഷൻ ആയിരുന്നു ഇവിടെ 3 ദിവസം നടന്നത്. Over the past couple of days, we've been celebrating God's faithfulness in our lives for the past 40 years. Bantang yelek men yaga jing lebha ka jong blay na kam tak ni ki saubus nam ki baladam. ഇത്രത്തോളം
കൊണ്ടുവന്ന ദൈവത്തിന് സകല മഹത്വവും അർപ്പിക്കുകയാണ്. Unto God be the glory, unto God be the honor, and unto him be all the praise. Pasu to ai bangkalong baro kajing kaburam kajing plan buram berbaro kajing yaro. ഇതിന് ലീഡർഷിപ്പ് നൽകിയ അപ്പോസ്റ്റൽ റൂബൻ റോയ് അദ്ദേഹത്തിന്റെ കുടുംബത്തിന് ഞാൻ പ്രത്യേക വന്ദനം നൽകുകയാണ്. Our greetings, especially to the president, founder of the New Testament Restoration Church. Him and his family, we greet you in the matchless name of our Lord and Savior Jesus Christ. Kajing ai kubleru yai founder president ajong ka NTRC apostol ar kongkram he kani kapor kabamenta. എനിക്ക് അദ്ദേഹത്തെ കുറിച്ച് രണ്ട് കാര്യം പറയാനുണ്ട്. I've got many things to say about him, but I'm just going to reinstate two things about him. Kadang sibun ki kei ban yatu sepangjung i nrei ngan krentang arteli kei. അദ്ദേഹത്തിന്റെ ഭാര്യയും വളരെ ഡിസിപ്ലിൻ ലൈഫുള്ള വ്യക്തിത്വമാണ്. Both pastor, sister, the children too. You've got a disciplined life, very disciplined life. Mafi pastor ilok bakikun PM kata kajing yam kaba le renti bha. അദ്ദേഹം പല പ്രാവശ്യം ബാംഗ്ലൂരിൽ എൻ്റെ ഭവനത്തിൽ എൻ്റെ ചർച്ചിൽ വന്നിട്ടുണ്ട്. Pastors come to Bangalore to our church as well many a times. Ya juan ru barbor sekabalang kajungi apa abang keluar. അദ്ദേഹം ടൈം പഞ്ച്വാലിറ്റി, ഫുഡ് ഡിസിപ്ലിൻ, the dressing discipline, prayer discipline, his life discipline is very wonderful life. Praise the Lord. His discipline in time management, food management, all the managements, y'all are doing excellent through the Lord, through the Spirit of the Lord. Ilong iba biang por bad bale renti bha ai baro. അദ്ദേഹത്തെ ഞാൻ വളരെ സ്നേഹിക്കുന്നു. We do love y'all as a family. Praise the Lord. God bless. Hallelujah. May God bless you all. ഈ Blame piwi. ഇവിടുത്തെ സെലിബ്രേഷൻ എനിക്ക് ഭയങ്കര സന്തോഷമായി. I'm excited and overwhelmed with the celebration that is happening here. Ada suku kemen sikade ye kani kajing le kemen kebaran hang ni. ഇതിൽ സഹായിച്ച ശാരീരികമായി സാമ്പത്തികമായി മറ്റെല്ലാ നിലയിലും സഹായിച്ച സകലരെയും ദൈവം അനുഗ്രഹിക്കും. Praise the Lord. God is going to bless every child, everyone that has labored behind this to make this event a great success, as well as, God is going to honor everything that you do. As for doing for the Lord, there is a blessing, and you will also inherit this blessing. Belayan kerku itu baro kibala kershan nasional kibala tren nasional ban penlong ya kani ka jingiseng ka job. Hallelujah. Praise the Lord. ഇന്ന് ദൈവത്തിന്റെ വചനം നാം ശ്രദ്ധയോടെ കേൾക്കുക. So when you're seated here today, now we're going to listen to the word of God. Let's be very attentive. Ingi hakni kapon ngi sa skorno ya kaktian ka jong blay. അല്പസമയം ഞാൻ ദൈവത്തിന്റെ വചനം സംസാരിക്കുകയുള്ളൂ. I'll be speaking from the word of the Lord. I would just take a few minutes to share from the word of the Lord. Ang sami kaktian ka jong blay tang kamakattu ka ni minute. നിങ്ങൾക്ക് വേണ്ടി പ്രാർത്ഥിപ്പാൻ ആഗ്രഹിക്കുന്നു. Then I would give an altar call, and those that want to get prayed can come. The floor would be open for prayer. Pada dia kata ngan sa khot banduai sekmat lani ko altar call baban pelong kijing duai entai kudan kam kijing duai. യേശു ക്രിസ്തു നമ്മൾ സൗഖ്യത്തോടെ ആരോഗ്യത്തോടെ ഇരിക്കണമെന്ന് ആഗ്രഹിക്കുകയാണ്. God desires that we, his children, should lead a healthy and a fit lifestyle. A physical body should be free from all sickness. That's what God desires of us. Blay utrang baga jingim ka jungi kalong ka bakot ka bakya ba kalong ka basmat ka basting. യേശു അങ്ങനെ ആഗ്രഹിച്ചില്ലായിരുന്നുവെങ്കിൽ അവൻ നമ്മുടെ മുറിവുകളെ നമ്മുടെ രോഗങ്ങളെ അവൻ ഏറ്റെടുക്കുകയില്ലായിരുന്നു. If the Lord knew what it would be to undergo suffering, sickness, and he took it upon himself on the cross, he bore our infirmities, he carried our sickness upon him, and by that we are healed. Ula kit no halor jungu ya kita kijing pang kijing stom kijungi kijing kreu kijungi halor la dihi halor kading pna. ദൈവത്തിന്റെ വചനം പറയുന്നു നിന്റെ ഭാരം
യഹോവയുടെ മേൽ വെച്ചുകൊള്ളുക. The word of the Lord says, cast all your cares on him. Tien ke jong ublay kong bread lot ya baro ki jing kuslai halor jong u. ദൈവത്തിന്റെ വചനം പറയുന്നു, അവൻ നിങ്ങൾക്കായി കരുതുന്നവനാകിയാൽ നിങ്ങളുടെ സകല ചിന്താകുലങ്ങളും അവന്റെ മേലിട്ടുകൊള്ളുവീൻ. The word of the Lord says, because he cares for you, cast all your cares on him. Tien ke jong ublay kong namar ba usmar suker sepang jong pi kumta bread lot ya jing kuslai ki jong pi halor jong u. ദൈവവചനം പറയുന്നു, ഞാൻ നിന്നെ ഒരു നാളും കൈവിടുകയില്ല, ഉപേക്ഷിക്കുകയുമില്ല. The word of the Lord says, I will never leave you nor forsake you. Tien ke jong ublay kong nganom ino ya pi dalai ruem. യേശു പറഞ്ഞു, ഞാൻ ലോകാവസാനത്തോളം നിങ്ങളെ കൈവിടുകയില്ല, നിങ്ങളോട് കൂടെയുണ്ട്. Jesus said, lo and behold, I am with you to the very end of the world. Jisu long ha tien ke jong u bangan long rengkat bat pi hadu ke bakot no jong ke perthai. ദൈവ യേശു ക്രിസ്തു പറയ ഒരു സ്ത്രീ തന്റെ കുഞ്ഞിനെ പെറ്റമ്മ തന്റെ കുഞ്ഞിനെ മറക്കുമോ? അവൾ മറന്നാലും ഞാൻ നിന്നെ മറക്കുകയില്ല. Praise the Lord. The word of the Lord says, though her mother forgets a child who is close to her bosom, even though she forgets, I will never forget you. Kabal kong wala ka kmi kalaban klet no ikon ibadan ha kapne ka jongka nrai nganam klet yapi dalai lei ruem. ഇതുപോലെ പറഞ്ഞ ഒരു ദൈവം വേറെയില്ല. There is no other God that said, I will love you or I will hold you on close to me like a mother does to her baby. No other God says so. Amnan nu blai boong mangan kentop ipi ngan kedop ipi hala ka jong stadium kumaga kmi ka kedop ye klong amnan uwaipat. പാപത്തിന്റെ അനന്തരഫലമായി ദുഃഖങ്ങൾ അനുഭവിക്കുന്ന, വേദനകൾ അനുഭവിക്കുന്ന, രോഗത്താൽ ഭാരപ്പെടുന്നവരെ വിടുവിക്കുവാൻ യേശു ഇവിടെ വന്നിട്ടുണ്ട്. We know the word of the Lord says that the wages of sin is death, but through Jesus Christ we have got eternal life. We have got life to the fullest. Ka Bible kong baka bainong jo ka pop kalong ka jingyam nrei dau Jisu ngiyo e ka jingyam ba ka jingyam ru ka badap krahai. ആത്മവഞ്ചനയിൽ കുടുങ്ങിയവരെ വിടുവിക്കുവാൻ യേശു ഇവിടെ വന്നിട്ടുണ്ട്. Jesus Christ came into this world. He had a mission to be accomplished, but on the way to the en route that mission, he went about healing the sick, giving sight to the blind. He went about doing a lot of things for children. Jisu lawan singene ka percay yakban pendap ya ka plan ka jongu bat suabon pendap ya ka plan ka jongu ulapan kya ki bapang ki bakrau nangta ulapan pej ki kmat ki bamatla ulapan emat ya ki bayapru. സാത്താന്റെ വഞ്ചനയിൽ കുടുങ്ങിയിരിക്കുന്നവരെ സ്വതന്ത്രമാക്കുവാൻ യേശു ഇവിടെ വന്നിട്ടുണ്ട്. Jesus Christ has come here today and he's here in our midst to set free those who are captive with the evil spirits. Bau Jisu dan hang ne ya ka ban pelai lut ya ki do ki ba song bendi ha ka bendi ka jong ki menstriem baman. അനേകർക്ക് വിടുതൽ ആവശ്യമുണ്ട്. Many of them like to get delivered. Many of them like to get delivered. Bon apa yang bi piwan ya ka ban yo ya ka jing pelai. അനേകർക്ക് സൗഖ്യമാക്കാൻ ആഗ്രഹമുണ്ട്. Many of us want to get healing. Bon apa yang jongi kwa ban yo khia. എന്നാൽ യേശുവിന് എന്നെ സഹായിക്കാൻ കഴിയുമെന്ന് എത്ര പേർക്ക് വിശ്വാസമുണ്ട്? But how many of us believe that Jesus Christ, be it my sickness, be it my mental distress, be it whatever, Jesus is able to heal me? How many of us believe? Kanungon apa yang jongi pat ngingen langi pang kumno la dingi long kumno bau Jisu ula ban pen khia yangi. How many of us believe Kanungon apa yang jongi ngingen Jesus is able to heal me? bau Jisu pen khia yanga. Heal me of all my mental distress. Bau Jisu pen khia ya baro ki jing pang ha ka jingot jing perkhat ka jonga. The fire of God, the Holy Praise the Spirit. Lord. Hallelujah. Power of God, the Holy Spirit, Praise the power of Lord. God. Praise the Lord. Praise the Oh, Lord. mighty healing. Praise Here the is. Lord, praise Breathe the the Lord, fire of praise the God. Touch the Holy Ghost. Breathe the power of God. Revelation the light to Mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. യേശുവിനെ എന്നെ രക്ഷിപ്പാൻ
കഴിയും എന്ന് വിശ്വസിക്കുന്നവരെ യേശു ഇന്ന് സൗഖ്യമാക്കുകയാണ്. Those that believe what medical science cannot do in my life, my Jesus can do. Only thing I need to believe. I don't have to do anything else but believe that my Jesus is able to heal me today. Kadai batang bangin sungai, wal ada kajing batai, jong katang medical science kalong kumno, rada kamta jungi banyak kia kalong tang ban sungai. വിവാഹമോചനം ഭാരപ്പെടുന്നവരുണ്ട്. There are many that are going through a divorce. Kidan kibabon kibe pelaisan siang. സാമ്പത്തിക ദുരിതങ്ങളിൽ വിഷമിക്കുന്നവരുണ്ട്. There are many that are going through financial crisis. Kidan ru kibaran kajing akaliang kayo kakon. ജോലിയിൽ പ്രമോഷൻ ലഭിക്കാതെ ജോലിയിൽ ബുദ്ധിമുട്ടുന്നവരുണ്ട്. There are many that are struggling in their workplaces. Kidan kibaran jing haki jaka trei jong pi. പ്രിയപ്പെട്ടവരുടെ രോഗങ്ങളാൽ ഭാരപ്പെടുന്ന വേദനിക്കുന്നവരുണ്ട്. Some of you have come here because your family, someone is being burdened with some sickness. But kidan ru kiban hang ni namar kibahiyeng asam kibaran plain jong kajing pang jing stom. ചിലർ മാറാ രോഗങ്ങളാൽ വർഷങ്ങളായി വലയുന്നവരുണ്ട്. There are many of them that have been suffering from illness for several years now. Kidan ru kiban hang ni kibala don kajing stom dagi kisnam balane. ചിലർ മാതാപിതാക്കളെ കുറിച്ച് വിഷമിക്കുന്നു. Some of you are worried about your parents. Don plain jong piru kiba kuslai nakabanda ki kemi ki pa jong pi. ചിലർ മക്കളെ കുറിച്ച് വിഷമിക്കുന്നു. Some of them are worried about their children. Kidan ru pada kiba kuslai nakabanda ki kon ki kti. ചിലർ കുടുംബത്തെ ഓർത്ത് വിഷമിക്കുന്നു. Some of them are worried about their families, workplaces, so many things that people are worried about. Kidan kiba kuslai namta kajing trei kajing kta ki kam ki jam ki jong ki but shivon kiwai pan. സകലത്തിനും പരിഹാരം തരുവാൻ യേശുവിന് മാത്രമേ കഴിയൂ. No matter what your problems are, there might be different kinds of problems in your life, but the answer to all the problems are Jesus and Jesus alone. Compare kajing kaba kumno pi siam pi kendo re kajubab kalong tanggawai bakala kalong Jesu Christ. മർക്കോസിന്റെ സുവിശേഷം 5-ാം അധ്യായം 25-ാം വാക്യം മുതൽ നാം വായിക്കുമ്പോൾ When you go through the gospel according to the book of Mark, chapter 5, 25 onwards. Dari buku gospel Mark gospel ng basan dekat arsan terter. അവിടെ 12 വർഷമായി ഒരു സ്ത്രീക്ക് രക്തസ്രാവത്തിന്റെ അസുഖമായിരുന്നു. We can study about a woman who has been suffering with the issue of blood for the past 12 years. Nilai puli hang to cabang ka kentai ka pang misnam khat arsnam kenti. ഈ 12 വർഷം ഈ രോഗത്താൽ ഒരു വ്യക്തി ജീവിച്ചിരിക്കുന്നത് അത്ഭുതകരമായ കാര്യമാണ്. It's such a wonder that a woman with such an issue wherein her blood is being drained out of her body for 12 years, she's alive. That itself is a miracle in itself. Kani ka kentai ka bakasnam jongka kala sumi man kasngi khat arsnam bat bakadangla ban kalalong hi ka ka bapla. കാരണം ജീവൻ ഒരു മനുഷ്യന്റെ ജീവൻ അടങ്ങിയിരിക്കുന്നത് അവന്റെ രക്തത്തിനകത്താണ്. The word of the Lord also says that life is there in the blood and a man's life is there in his blood. Ka Bible ko ang ba kajing kajing ubriyo kadon hapo kasnam kajing kasnam ba kajing kajing ubriyo kadon kasnam. 12 വർഷമായി ഇവരുടെ ശരീരത്തിൽ നിന്ന് രക്തം ഒഴുകിക്കൊണ്ടിരിക്കുകയാണ്. 12 years and blood is just going out of her body just like that. Kadasnam kasnam kalasumi na kamet superkhat ekata. എന്നാൽ ഇവൾ മരിക്കുന്നതുമില്ല, ഇവൾ ജീവിക്കുന്നതുമില്ല. She's not able to live life to the fullest, neither is she dying. Kam ru kam you yap ru kam yam. ആമേൻ. Praise the Lord. ഹല്ലേലൂയ. Praise the Lord. യോഹന്നാൻ 10:10 ഇങ്ങനെ വായിക്കുകയാണ്. In Joel 10:10, John 10:10. John 10:10. Yohanes kulang maspaw khat maspaw. അവൻ കള്ളൻ വരുന്നത് മോഷ്ടിക്കുവാനും അറുക്കുവാനും മുടിക്കുവാനുമാണ്. The thief comes but to steal and to kill and to loot. Ka Bible ko Yohanes maspaw ko ang bau nang to umwan tangban to
ban peniap ban do andre wan ru ban penjot. യേശു വന്നത് ജീവൻ തരുവാൻ വേണ്ടിയാണ്. But the thief comes but to steal, to kill. But Jesus Christ came to give us life and life to the fullest. Oi tau nung tu wan ya ban do ban peniap andre try wan man ai ya ka jingem ba ka jingem ka badak kerhai. അവൻ സമൃദ്ധിയായി ജീവൻ തരാൻ വന്നതാണ്. And Jesus Christ came to give us life so that we can lead a life to the fullest. Kum tau Jisu wan sekini ka percay man ai ka jingem ka badak. കള്ളൻ വരുന്നത് വിലയുള്ളത് മോഷ്ടിച്ചുകൊണ്ട് പോകുവാൻ വേണ്ടിയാണ്. When a thief comes into a house, he doesn't come and rob things which are not invaluable, but he comes to rob things which are valuable. Unong tu abu wan ha kayeng ka jungi unum siam ke kibam dei kiba kodor wan ban siam ke kiba kodor. അവൻ വന്നത് നിന്റെ സമാധാനം മോഷ്ടിച്ചുകൊണ്ട് പോയി. The devil came all like the thief. The devil comes to take the peace from your life. But Satan wan sika yeng ka jong pi kalong ya ka ban dono ya ka jingsok na ka jingem ka jong pi. നിന്റെ ആശ്വാസവും സന്തോഷവും അവൻ കൊണ്ടുപോയി. What is expensive in your life? Your happiness, your peace of mind, everything that gives comfort to you, that is what he wants to steal from you. Kay ka ba pidon ka jing ka jong pi ka jingsong sok kwa ya ka ban do ya ka ta. ഹല്ലേലൂയ. ഒരു ദിവസം കൊണ്ട് സംഭവിച്ചതല്ല. This does not happen. He does not come one day and steal peace, comfort, happiness. All this does not take place in one day. But kani pan kam jias kya tang sisien len tang sisngi bawan ban siam no len ban tu no ita ka jingsok ka jingkmen ka jong pi. അവൻ പതുക്കെ പലതും നമ്മളിൽ നിന്ന് അടിച്ചുകൊണ്ട് പോവുകയാണ്. Praise the Lord. What the devil does is he comes each day and little by little he will take your peace, he will take your happiness, he will take everything that is comfortable in your life. Kay go Satan ule wan man kasngi uksiam no khndia tu no khndia ya ka jingsok ka jingkmen ka jong pi. എന്നാൽ യേശു ഈ 40ാമത്തെ ഈ സെലിബ്രേഷൻ കൺവെൻഷനിൽ ഈ 4ാം ദിവസം ദൈവം നമുക്ക് 7 മടങ്ങി തിരിച്ചു തരാൻ പോകുകയാണ്. And today, as we are celebrating God's faithfulness for the past 40 years on the anniversary of this church, God wants to restore 7-fold of everything that the devil has taken from our lives. Regani ski ya ka mayuan ya ka ban lekmen ya ka jing ya ine ka jong ublay ha kini sau pusnam ublay un panyo pat api nyaucha ya ka ka bo Satan ula to na ka jing em ka jong pi. വന്നതുപോലെ പോകാനല്ല, ഇരട്ടി ശക്തിയോടെ ഇരട്ടി ബലത്തോടെ ഇരട്ടി സൗഖ്യത്തോടെ നമ്മെ കൊടുക്കുവാൻ കടത്തി വിടുവാൻ ദൈവം ആഗ്രഹിക്കുകയാണ്. God desires that when we come into his presence, we don't just come for sake of giving an attendance, but rather we come here and we receive his goodness and return back relieved from every attack of the devil. Ublay kwa engi habang iwan mday tang bangin siwan mi kum kata ka ba ngia ai attendance ka jingile ne ka jingwan jeseng re kwa bangi nginyo plang na u ne ka jingkerku. എന്റെ 10ാമത്തെ വയസ്സിൽ എന്റെ ശരീരം മുഴുവനും വിഷച്ചൊറിയായിരുന്നു. Pastor, at the age of 10, Pastor haka karta ka ba spokesman he had poisonous boils all over his body. Boils. ladon ka jingpang to jaw haka met jong I barok away. എന്നെ എന്റെ പിതാവ് പല ഹോസ്പിറ്റലിൽ കൊണ്ടുപോയി. Pastor's father took him to many hospitals. Ikpa jong pastor ilay lam sikibabon ki hospital. എനിക്ക് സൗഖ്യമായില്ല. And he was not healed. Ndre imjimyo jing penkia. ഞാൻ എത്ര ഭക്ഷണം കഴിച്ചാലും എനിക്ക് അറിയത്തില്ല. No matter how much at the age of 10 he eats, his hunger is not filled. I pep ne ma karta ko spokesman bam kanu rum kedang. എനിക്ക് എപ്പോഴും ശരീരം മുഴുവനും ചൊറിച്ചിലാണ്. And his body was itching like Job. He kept itching, likewise his body kept itching. Bar kamet ka jong I kasudat sa. എന്റെ മാതാവ് എന്നെ നോക്കി കരയാണ്. His mother used to look at him and keep crying because he was just 10 years of age. Pa jong I hawi pe lukhon I jaw ki ummat. എനിക്ക് ഉപ്പില്ലാത്ത ആഹാരമാണ് തരുന്നത്. So in order that he would not itch more, they would not add salt in his food. Kumtak nang ban penduna ya ka jing daj ha kamet kimju aimlu ya ka jing bam. അയ്യോ പറയാണ് മുട്ടയുടെ വെള്ളക്കരുവിന് രുചിയുണ്ടോ,
ഉപ്പില്ലാതെ ആർക്കെങ്കിലും ഭക്ഷിക്കാൻ പറ്റുമോ? In the book of Job, it's written, Job asks, can anyone eat the white of an egg without salt? Because if you eat the white of an egg without salt, it is of no taste. Haka kitab ko yung ujub uang hatu dan manu balak banbam ya ka bali jong ka peleng klem ka melu babakan dan jingmat. അങ്ങനെ ഞാൻ ഉപ്പില്ലാത്ത ആഹാരം വളരെ നാളുകൾ കഴിച്ചു. So for several years, Pastor, because of this itching in his body, he did not have food with salt for many years. Bar kumta ki pau snem I pastor ilabam jingbam klem melu. ഒരു ദിവസം ഒരു ദൈവത്തിന്റെ ദാസൻ രാത്രിയിൽ എൻ്റെ വീട്ടിൽ വന്നു. One night, a man of God, an anointed man of God, came into Pastor's house. Bar hak kawai kamien wei shekri ubala pensle jong blay ulawan hak yeng ka jong I. അദ്ദേഹം എനിക്ക് വേണ്ടി പ്രാർത്ഥിച്ചു. And he prayed for him. Bat la duai nam ta jong I. യേശുവിന്റെ നാമത്തിൽ സൗഖ്യമാകട്ടെ. And he commanded in the name of Jesus, be healed. Bat la hukum hak keteng ka jong Jesu longkhia. യേശു എന്നെ സൗഖ്യമാക്കി. Praise the Lord. The Lord healed him that very day, that very moment. Bau try ula penkhia hakatahi kasni hakatahi ka khlemat. ഒരു പാടുമില്ലാതെ യേശു എന്നെ സൗഖ്യമാക്കി. Praise the Lord. There is not even a scar. Without even a scar on his body, he was completely healed. ഈ പകൽ യേശു നിങ്ങളെ സൗഖ്യമാക്കാൻ Today in ആഗ്രഹിക്കുന്നു. the morning, Jesus has come here and he wants to heal you because he is a healer. As we sang, he is Jehovah Rapha. He is a healer. He's come to heal you today. Oh, the power of God. Kanu kajing sadak hakamet kajong I. Ndrei ilayokya bat Jesu long Jehovah Rapha ubalaban penkhia ye biek ni kasngi. ദൈവത്തിന്റെ തീ ഇതിന് ചുറ്റും മതിലായി നിൽക്കുകയാണ്. Praise the Lord. The fence of Holy the fire is Let around all this your place. The fence of the fire of the Lord is around this place. With the fire of God. Let your Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. ഈ ഹോളിനകത്ത് ഈ പന്തലിനുള്ളിൽ ദൈവത്തിന്റെ തീ ഇറങ്ങാൻ പോകുകയാണ്. And today here we should believe that the presence of the Lord, the fire of the Lord The is fire. going to come into our midst. Fire. Hallelujah. Fire. The holy. The fire of God. So fire. Somebody receive the power of God. Liberation. Liberation the light. Preparation. Rakios. Oh, the Holy Ghost. Holy Ghost. Pripalaba Shamdalaba. Mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 The power of God. Praise you, Light Lord. the stand of Maria. With With the power, touch the Holy Ghost. the Lord. Somebody receive. Somebody receive. Somebody receive the power, fire, the Holy, Holy Ghost. The mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Praise the Praise you, Lord. Praise the Yero Lord. you try. ഏലിയാവ് ഇറക്കിയ തീയുണ്ട്. There is a fire. When Elijah prayed, a fire came down to consume. Kawa kading kalawan hakapor kabo Elijah ula duai. അത് ദഹിപ്പിക്കുന്ന തീയാണ്. And God sent that fire in order to prove who God is. But kata kading kalawan ban penyisya ublay ulong uday uay. ഇസബേലിന്റെ വ്യാപാരങ്ങളെ ദഹിപ്പിച്ചു കളഞ്ഞ തീ. Praise the Lord. The fire that came down from heaven to burn the powers of Jezebel from that place. That fire that when Elijah prayed came down to burn all the evil spirits from around Jezebel's place. Bakata kading kalawan ikawan bam do e baro kiai kita ki bom ko kita ki mensim bom ko ki badon hakta kajaka. മോശ കണ്ട തീ ദഹിപ്പിക്കാത്ത തീയാണ്. The fire, Moses, he saw the burning bush that Moses saw. That was a fire that came down from heaven, but it is not the consuming fire. Kalau punya
kaba me de gading kaba Moses ulai yoi kamdei ka ding kaba bamdo. എന്നാൽ എസെക്കിയേൽ കണ്ട തീ ന്യായവിധിയുടെ തീയാണ്. But the fire that Ezekiel the prophet saw was a fire which was a fire of judgment. Ndai ka ding kaba Ezekiel ulai yoi kare ka ding jong ka jing bishar. ദൈവ സാന്നിധ്യം ഉള്ളിടത്ത് തീയുണ്ട്, ശബ്ദമുണ്ട്. Praise the Lord. Where there is the presence of God, there is fire, there is also heat, holiness, everything is there where God's presence is there. Bara badon kata kading kajong ublay kadon ru kata kajing kloj namar kadon kading kajong ublay. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. സീനായിൽ ദൈവം ഇറങ്ങി വന്നു, തീയുണ്ട്. And when on Mount Sinai, the presence of the Lord came down, there was fire, there was trembling, there was also a loud noise. Badalor ulum Sinai kading kalahiar kaladon kajing kenyo bar kaladon ru kajing sawah kabajam. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. മർക്കോസിന്റെ മാളികയിൽ ഹോളി സ്പിരിറ്റ് ഇറങ്ങി വന്നു, തീയുണ്ട്, ശബ്ദമുണ്ട്. Praise the Lord. In the Acts of Apostles chapter 2, Acts chapter 2, in the upper room of Mark, there came down the Holy Spirit like the gushing of the wind, and that brought about also a loud noise. At the same time, tongues of fire came on each of them. Barakikam ke apostol kalnong baar kaladon kata kasor kajing sawah kom kajing be ekersap jong kal air bar kumju aru kita kitrulle jong kading kibarapau halor kito kisnran. ഇവിടെയും ഉണ്ട്, ഇവിടെ ദൈവ സാന്നിധ്യത്തിൽ തീയുണ്ട്, ദൈവ ശബ്ദമുണ്ട്. Praise the Lord. Even today, as the presence of the Lord comes down here, because the Bible says, the scripture says, where 2 or 3 are gathered in my name, I will come in the midst of you. If so, when he is come in our midst, there is also fire, there is also noise. Barkumda hau blay wan haba katin yu blay kong ladige senglang an laingon akakateng ngajonga blay nuan baraba blay wan kadon kading bakadon ru kajing sawa. Hallelujah. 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 ഞാൻ ഈ സ്റ്റേജിൽ നിൽക്കുന്നത് വലിയ ദൈവ സാന്നിധ്യത്തിലാണ്. Praise the Lord. We are standing on the stage. We cannot stand still. We feel like jumping around. We feel like running around because we can experience the mighty presence of the Holy Spirit moving within us. Iyang ni Lord ng stage, ibang ngiring ko ang ni kadaw kalong mangyos ngaw, ya kajing don kat kajong mansiem wa ko jong play. What about you? What do you feel in you? Yeah. Yes, same like. Today you will be married. The fire anointing. The Holy Praise the Spirit. Lord. Hallelujah. Oh, Rilala Shekhan. Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Somebody say hallelujah. Let's all of us say hallelujah. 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 Once again, hallelujah. Praise you, Lord. Praise you, Jesus. Hallelujah. Breathe the fire. Pray the fire. Breathe the Holy Ghost. Oh, Riba Bashabala. Praise you, Jesus. hallelujah. Hallelujah. Praise you, Lord. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Praise you, Destination, the Lord. light. Exalt you, Protect Lord. the sorrows. We praise you, Lord. Prepare the Praise your sun. name, Lord Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. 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 Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Master. Praise you, Lord. Praise you, Lord. You come here, Father sister. God, we praise you, Jesus. Holy Spirit, Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Lord. Oh, Praise you, ngiro Lord. eme ko try, ngiro eme ko try, ngiro eme ko try. Atmanadigaragadaga anointing, Shabanaragadi, the fire of God. Atmanadigaragadaga Shabanarigadi, you. Atmanadigaragadaga Syadibadam, You receive the power. Shabanaragam. Power of God. Praise the Lord. The Holy Ghost. Tigarabalagadagam, Atmanadigaragadaga Shandanaраganam, Atmanadigaragadaga Sirigadinadigaram,
The mighty Fire name of anointing. Jesus. The mighty name of Jesus. Fire anointing. The mighty name of Jesus. Fire The mighty name of anointing. Jesus. The mighty name of Jesus. Fire anointing you receive. Mighty power. The Lord Mighty takes power. it. Holy Spirit. Resurrected it. Raise up the light. Bring the fire. The fire, the Holy Ghost. Preparation, the light. Interruption. The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty Hello, name of sister. Jesus. Mighty name of Jesus. ഞാൻ ഇന്നലെ ഇവർക്ക് വേണ്ടി പ്രാർത്ഥിച്ചു. I was praying for you yesterday. നിന്നെ ഇന്ത്യയിൽ അറിയപ്പെടുന്ന ഒരു ദൈവദാസിയാക്കി മാറ്റാൻ. Praise the Lord. The Lord wants to make you as a mighty woman for the Lord across this land. Praise you. Blay pelong ipi ka brio ka bakrao jung blay hagani gari. We want more anointing. And The for more that, power. and for that we need more anointing from above. Hallelujah. Hallelujah. You like more anointing? You want more anointing? Touch me. Praise you, Jesus. Hallelujah. Shabanadabanagadagasiyadigaram. You receive the power. Praise you, God. Jesus. Jesus' name. Hallelujah. The mighty name of Jesus. The mighty name Hallelujah. of Jesus. The mighty God name bless of you. Jesus. This God bless anointing you. time is different time. Praise the Lord. That time, somebody discerned his mind. I want more power, more anointing. The God will give that person. Praise the Lord. There's a time for impartation. When God fills us, there's a time for impartation. When you feel the presence of God, coming, you can impart it to the others. Kari ka por hakaba laay no yaw mensim. Kari ka por yung ka impartation. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. I mean, എത്ര പേർക്ക് anointing in ആഗ്രഹമുണ്ട്? How many of you would say, Lord, this anointing infilling of the Holy Spirit is not enough in my life. I want more of your anointing, your power. Sengap ay kani. Manu bakwa manu bat baong gumni. Try ngadon kajing pensle ay ngakwa shu ay kajing pensle hakani ka por. Anybody? Dan manu ra akti jung pi. And if you say, I want, Lord, these days for me to move ahead in my life, for me nothing else but your anointing is needed. Okay. Bat lada kita ki bakwa nong try ngadon hang ni. Ngakwa ay kajing pensle ka jong me. The final section, we will pray for only anointing. We would pray for the anointing from the Ba Lord. kani ka session kabar ngin duai tang na kamda kajing pensle. Now healing and deliverance. In the evening session, we're going to pray for power, anointing within our lives. But today's session would be for healing and deliverance. Mentang induai tang nakabanta kajing penkia bat kajing pelai. ഒരിക്കൽ ഒരു ദൈവ മനുഷ്യൻ അദ്ദേഹം മരിച്ചിട്ട് സ്വർഗ്ഗത്തിലേക്ക് കടന്നുപോയി. Once a man of God, he died and he went into the presence of the Lord. He died and went to the presence of God. Don wei shekri jong blay ulayam bola lekno shekajing non kat kajong try. ഞാൻ അറിയും അദ്ദേഹത്തെ. Pastor knows I him. know him. He I knows pastor itu ba? എനിക്ക് 7 വയസ്സുള്ളപ്പോൾ ഞാൻ കണ്ടിട്ടുണ്ട്. And when Pastor was 7 years of age, he saw him. He has seen him. Lai rupai. അദ്ദേഹം സ്വർഗ്ഗത്തിൽ ചെന്നപ്പോൾ And when he went to the heavens, Bala lek sebeneng. ദൈവത്തിന്റെ ദൂതൻ പറഞ്ഞു, and the angel of the Lord told him, Ba angel jong try ulai itu. നിന്റെ സമയമായില്ല, നീ തിരിച്ചു പോകണം. your time is not up, you need to go back. Kapor kajong me kampat day mediban lek no biang. ദൈവത്തിന്റെ ദൂതൻ അദ്ദേഹത്തിന്റെ കയ്യിൽ പിടിച്ചിട്ട് പറഞ്ഞു, And the angel of the Lord held on to his hands and said, Ba utaw angel jong try ulai sim ye kakti bolo ong. നിനക്ക് ഭൂമിയിൽ നിന്ന് വരുന്ന ശബ്ദം കേൾക്കണമെന്ന് ചോദിച്ചു. and he said, come, I will take you. Do you want to listen to the voices that come from the earth? Wang wan pikwa panyos ngau ta kisur kibawan nakapertay. ഒരു സ്ഥലത്ത് നിന്നപ്പോൾ ഭൂമിയിൽ നിന്ന് ഉയരുന്ന ആരാധനകൾ കേൾക്കുകയാണ്. As he went to that particular place, God took him to a particular place. And when he looked down, he could hear the voices of praise and worship coming from the earth at that particular place. Bat kumta to angel lo ilam sekta kajaka ba ula plit ba ula yui ba ka ai ka bakiu nakakendau kadai kajing iro ba kajing duai. ഇവിടെ ഇരിക്കുന്ന എല്ലാവരുടെയും ഫോട്ടോ ഒന്നും എടുക്കുന്നില്ല.
നിങ്ങൾ മൗനമായിരുന്ന സ്വർഗ്ഗം നിങ്ങളെ അറിയത്തില്ല. Praise the Lord. We think we're going to sit quietly. Heaven will know us. No. Your voice, you need to lift your voice up, out, like a loud, like a trumpet is God's word. But ngi nang prakhat lesin ngi siong jar ka beneng kam tip ruem rekade ngi ya ka bangin pertajam ya ka ketien ka jong ublay. Hallelujah. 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 स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष लेके नीचे आती है. स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष लेकर नीचे आती है. प्रभु हमारा कितना महान, देखो हमसे करता है प्यार. Hallelujah. ഇവിടെ 12 വർഷമായി ഇവൾ രക്തസ്രാവമുള്ള രോഗത്താൽ ഭാരപ്പെടുകയാണ്. This lady has been suffering for 12 years now with the issue of bleeding. Ba lekran ni ka kentai ka barang ka jingpang misnam. ഇവള് എല്ലാ സമ്പത്തും ഡോക്ടർമാർക്ക് കൊടുത്ത് സകലതും നഷ്ടപ്പെട്ടു. And the Bible clearly says that everything that she had earned, she had given to the physician, the doctor, and she's now very poor because she hasn't got money anymore. Baga Bible ka ong syai, baga ni ka brio, kala pelolot ka pisa, ha kinong sumar, barkumta kala dok no. ഇപ്പോൾ ഇവക്ക് ആശയില്ല, മോഹമില്ല, ഏറ്റവും മാനസികമായി തകർന്ന് പരവശയായി. At this moment of time in her life, she has got no desires, she's got no expectation, she's at the verge in the evening times of her life where she's got nothing to expect anymore. Ba kuma kini ka por, kala di ka por, ka ba ba na kam tajung ka, kala di ka por, kam ko ai isu, kam la suban kemilan ti ai, kala di ka por pasap ski, ha ka jing em ka jong ka. അങ്ങനെ ഇരിക്കുമ്പോൾ And when she was going through such a phase in her life, ഡോക്ടർമാർ പലതും Para bangiyat, ni pai ka ba kum kata, ka jaka, ha ka jing em jongi. ഡോക്ടർമാർ പലതും പറഞ്ഞു. the doctors gave her a lot of recommendations, suggestions, a lot of prescriptions. All this the doctors did. Kini ki doktor ki ai ki dawai beper. ഇന്ന് രാവിലെ ഞാൻ ഹോട്ടലിൽ നിൽക്കുമ്പോൾ Today when pastor was standing in the hotel, ഒരു ഫാമിലി വന്ന് എന്നെ കണ്ടു. ഞങ്ങളെ ഒരു രണ്ടുപേരും ഞങ്ങൾ സംസാരിക്കായിരുന്നു. two of them, they just came. A family came to speak to us. Bahawang idang lis po hotel, ki don arngot ki break beres bakiwan. അവർ 5 കിലോമീറ്റർ നടന്നു എന്നാ പറയുന്നത്. They said they walked for 5 kilometers. They walked for 5 kilometers. Kilaya lenti gumbasan kilometer. ഡോക്ടർ പറഞ്ഞാൽ നമ്മൾ എല്ലാവരും എന്തും ചെയ്യും. So when the doctor tells walk for 5 kilometers, we will walk. If the doctor says jump, we will jump. If doctor says clap your hands, we will clap our hands. But kiong kay kabay yong kalong ba laro doktor ong ya san kilometer ya laro ong doktor rengko ngirengko laro ong le kani ngile ong le katay ngile. അപ്പോൾ യേശു പറഞ്ഞ ഒന്നും ചെയ്തില്ല. And when you say Jesus told you, clap your hands, we will not clap. Lift your voice, we will not do. We will not do whatever Jesus tells us. Rela raw Jisu paru ong thap kikti nginom thap ruang perta jauh nginom perta laro ong le nginom le. ഇവൾ ഇത്രയും കഷ്ടത അനുഭവിക്കുമ്പോൾ Even though this woman was suffering so much, But la kani ka kantay ka pang misnam klasitom khat ya ka jing jong ka. ഒരു പ്രതീക്ഷയില്ലാതെ ജീവിക്കുമ്പോൾ and when she's living in the times where she has got no hope at all, Baka poi ka por ka jing ka jong ka ka ba mdon jing kermen ai shu. ഒരു ദിവസം ഇവിടെ കാതിൽ ഒരു വ്യക്തിയെ കുറിച്ചുള്ള വർത്തമാനം കേട്ടു. and then one day she heard about a man, she heard about Jesus, she heard that he's coming by. But ha koi ka ski kale sngo ka jing sawa bau Jisu uyat na jan nang ta. യേശു രോഗികളെ സൗഖ്യമാക്കുന്നു. She heard that Jesus is a deliverer, he's a healer of the sick. But kalayos ngo bau Jisu uday unong penkia bakro jong kijing pang. യേശു മുടന്തരെ നടക്കുമാറാക്കുന്നു. And Jesus is able to make the lame walk, and they are walking.
Wow Jesus la man peniyat ya ki berko berkumta ki berko kiat. യേശു ഊമരെ സംസാരിക്കുമാറാക്കുന്നു, കരടരെ കേൾക്കുമാറാക്കുന്നു. And Jesus is causing the deaf to hear and the mute to speak. He does that. Jesus la ya ban pli ki skor jong ki baklot bat ban penkren ya kita ki bom nang kren. യേശു മരിച്ചവരെ ഉയർപ്പിക്കുന്നു. And she heard the news that Jesus is bringing to life many that were dead. Bat kayos ngauru bau Jesus lob mi pat wat ki bayab ru. യേശു പാപികളെ രക്ഷിക്കുന്നു. She heard that Jesus is the one that delivers those that are leading a sinful life. Bat ka ulat kayos ngauru bau Jesus upelat ya ki breu ki bab upelat ya ki breu na ki pam. അവിടെ കാതിൽ ഈ ശബ്ദം കേട്ടു. And she heard this news about Jesus in her ears. Bat kayos ngau yu kini ka kubor sebab Jesus hai ki tendong skor jong ka. അന്ന് അവിടെ കയ്യിൽ ബൈബിൾ ഇല്ല. And in those days they don't have the Bible with them. But haki tu kiski kimdan ni ka Bible hakakti jong ki. ചർച്ച് ഇല്ല. There's no church there. Mdan yang mani hang ta. പാസ്റ്റർമാരില്ല. There are no pastors, no fivefold ministry yet. Mdan satya kinuni ki pastor kinung ilam. അപ്പോസ്തലരില്ല. There's no apostles, Kimdan apostol. No deacons. no prophets, no Mdan deacons. tulpa. ആരുമില്ല. There's nobody there. Mdan mano hang ta. നമുക്ക് വിശ്വാസം വർദ്ധിപ്പിക്കാൻ In order for our faith to increase, Kum baka jinget kala ban roy. ബൈബിൾ ഉണ്ട്. today for us, our faith to increase, we have the Bible. Menta baka jinget ka jongi kan scam kan roy ngidon ya ka Bible. പാസ്റ്റേഴ്സ് ഉണ്ട്. There are pastors and apostles today. Kidon ki pastor bar ki apostol ha kini kisgi. കൃപാവരമുള്ളവരുണ്ട്. There are ones that are operating the 5 offices and the spiritual gifts as well. Bar kidon kita kisan tuli kisan tetap jong jing sikri bar kijing ai kiba try kam ha kini kisgi. അന്ന് ഇതൊന്നും ഇല്ല. In those days, all of this was not there. Ha kini kisgi kiba kum kini ki ai kim don. അവൾ വിശ്വസിച്ചു. But she believed. Nrai kangen. അവൾ തന്നെ അവളെ വിശ്വാസം വർദ്ധിപ്പിച്ചു. And she herself increased the faith about Jesus in her life. Bat makahi kalanget bat kajinget ka jong ka kala kharoi ha ka donut bar ka jingim jong ka. അവൾ അവളോട് തന്നെ പറഞ്ഞു, And she told to herself, Bat kala kren haladie. ഞാൻ യേശുവിന്റെ വസ്ത്രത്തിന്റെ തൊങ്ങൽ എങ്ങനെ തൊട്ടാൽ എനിക്ക് സൗഖ്യം വരാം. she believed in herself that I am going to go amongst the crowd unnoticed by everybody and I'm going to touch the rim of his garment. Bat kala perkat aladi kala ong aladi ladangan sulet jan jong ngan sukta ya kremyang jan jong tangkum tangan yo akhia. ഹല്ലേലൂയ. Praise the Lord. ഹല്ലേലൂയ. Praise the Lord. ഹല്ലേലൂയ. വിശ്വസിക്കുന്നവരെ യേശു ഈ പകൽ കാണുകയാണ്. Praise the Lord. Like she believed, if you're able to believe that my Lord, I will come into your presence unnoticed by anybody. I'm going to touch you today. I'm going to believe you. And when I believe you, I'm going to be healed. If you believe today, God can do wonders in your life as well. Kini gebriu kala le jejar kenang menduan manun batiap kada ong kasuong larangan syok ta ngan sungai. Balar bidon nang ni kita kenye tang man syok ta. The second day, Apostle Reuben, for you believe in Jesus Christ, then you will see the miracle. Hallelujah. Praise the Lord. The man of God, Apostle Reuben, when he preached the other day, he said, believe, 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 and you will see the wonder-working hand of the Lord. Apostol Ruben ilay alam ako ikas ngiyong tama sungen berki kambakin dia. അന്ന് പകലും അന്ന് രാത്രി പല അത്ഭുതങ്ങളും നാം കാണുകയും വിശ്വസിച്ചവർ അത്ഭുതങ്ങൾ കണ്ടു. Praise the Lord. And we saw that day when the altar call was given, many came forward and we saw those that believed in them, signs and wonders took place. Bangi iyak tu kasngi bagi tu ki banget kilawan sukma bangi bagi kamba ki dia. ഇന്ന് പകൽ Today in the morning, Menda kadai kastam വിശ്വസിക്കുന്ന അവിടേക്ക് യേശു ക്രിസ്തു വരികയാണ്. and those that believe, Jesus is here for you today also to do wonders.
Balara pibingan hakani kasngi ujisuru unle yakikam kibapala yapi. Hallelujah. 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 സമയമില്ലാത്തതുകൊണ്ട് ഞാൻ ചുരുക്കുകയാണ്. I'm just going to make my message very short today. Hallelujah. Ka kubor nga kalong kabalangkot akani kupor. യേശുവിനെ കാത്തിരിക്കുന്നവരെ യേശു കാണുന്നുണ്ട്. Those that are waiting, those that are eagerly come here today, saying Jesus is going to deliver you me today. Those that are coming like that, Jesus is going to deliver you today. Bagini kibawan sikini kajisang kibakwa ekiplau Jesu un pelaj pi hakani kasngi. യേശുവിൽ വിശ്വസിക്കുന്നവരെ യേശു അറിയുന്നുണ്ട്. And those that believe in Jesus, Jesus knows them. Bakito kibangen Yau Jesu, hau Jesu, utep yaki. ചിലരെല്ലാം കറങ്ങി നടക്കുകയാണ്. Some of them are just wandering about here and there. Some of them are walking about here and there. Kidon katukani kibasuya surum seneng seni satai. ചിലര് ഫോട്ടോ എടുക്കുന്നു. Some of them are capturing pictures. Dan kibasondur. എന്നാൽ ചിലര് ദൈവജന ശ്രദ്ധയോടെ കേൾക്കുകയാണ്. But some of them are seated here listening very keenly to the word of God. Rei ba bau kibabuan pat kilek no kiasa skor bha ya kaktian kajong blay. എല്ലാവരും യേശു അറിയുന്നു. Jesus knows every one of us. He is looking down at us. He's seeing our hearts. Jesu tep luyangi kikmat kijong una benang kipetjangi uyu I ya kadonot kajongi. യേശു അവരുടെ അടുക്കിലേക്ക് വരികയാണ്. And Jesus comes to her. Bau Jesu lawan seka. പക്ഷെ ഒത്തിരി തടസ്സങ്ങള്. She's wanting to come near Jesus, but the crowd is around him. She's not able to go near him. Kalau kuat ban let sejan yung Jesu ndrai namar upat ba ubabon kamla satya ban rung hanta. വ്യവസ്ഥാപിതമായ ഒരു തടസ്സം ന്യായപ്രമാണം അനുസരിച്ചുണ്ട്. As per the law, she's ceremonially unclean. She's unclean. She cannot go into the crowd. She cannot touch anybody. Katkum ke hukum kadai ke bom kuan. Kamla ban let sejan jongno bat ban kita ayau nu breu. വിശ്വാസം ഒന്നിനെയും ഭയപ്പെടുന്നില്ല. But that faith in her life, she didn't fear anyone. She just wanted to touch him, touch the rim of his garment. Rekata ke jingen ke badan haka donot ke jongka ke penlong ye kai ke bakan let ban kita ke remyang jan. അവൾ യേശുവിന്റെ അടുക്കിലേക്ക് ഓടി. Love casts out fear. Love casts out fear, and she came close to Jesus. Kajingit kabeno ya kajing sabding barkumta ka wan ajan jong Jesu. അവൾ യേശുവിന്റെ വസ്ത്രത്തിന്റെ തൊങ്ങൽ തൊട്ടു. And she touched the rim of his garment. Bakta ikremyang kajan kajong. ഉടനെ ശക്തി പുറപ്പെട്ടു. Praise the Lord. Immediately Jesus felt power leaving his body and going out. Bat kumta hi u Jesus ngudo baka bor kalamino nakamet kajong. ഈ ലൈറ്റ് വർക്ക് ചെയ്യുന്ന 330 വോൾട്ടേജിലാണ്. 330 volt, this bulb is working. A bulb? 230 This voltage. Uniu bog utrikam 230 volt. 230 volt. 230 volt voltage. arspa life of bolt. ഞാൻ അവിടെ തൊട്ടാൽ ഷോക്ക് അടിക്കും. When we go and touch somewhere where the wire has got a crack, we would feel a shock. Laradon inunu ibenta ibakam tabha na uniu usainar tang sukta layo shock. 11 kVs. Oh. Benai po. A person goes and catches a wire, electric wire, which is 11 kV. kV is different. They will be burnt totally. Balong I pastor yung ladang ikta yaw nuno usainar ubadonding kumta hi ngilaban ingkong. 66 kV is ഭസ്മമായി po body. 66 kV voltage, we go and hold the wire, electric wire, we will be reduced totally to ashes. Ladang I bat yaw wayar uba nriu pound riu kilobot kb tang kumta ngila kaladepe. ഞാൻ ഇന്ന് ഈവനിങ്ങില് പവറിനെ കുറിച്ചാണ് സംസാരിക്കാൻ പോകുന്നത്. Evening I'm going to speak about power and anointing. യേശുവിൽ നിന്ന് ശക്തി. Nakrani ka bor hek baro. യേശുവിൽ Out of God the creator,
Just imagine electricity wire you touch, it's going to burn you up. Imagine the one that called everything out of nothing, the creator of the whole world, how enormous a power that would be within him. Out of him, power came out into the body of that lady. Medon mepi wat kani keding elektrik kadan kabor kabahadu kata kanutam utau blay watau ya kabeneng maka kendau nak kabom don kanu kana kabor kabamino nak kamet ka jong. Praise the Lord. Her body was totally healed. She started shaking, the power shook her up and she was healed. Pakai kabaja kalong kanie kalayo snoi ka kabor kabatuch kamet ka jong ka bat komta kalayo khiahi. യേശു ചോദിച്ചു ആരാ എന്നെ തൊട്ടത്? And Jesus asked, who touched me? Bau Jesu long meno balakta yanga. പത്രോസ് പറയാണ് എല്ലാവരും നിന്നെ തൊട്ട് ഉരുമിക്കൊണ്ട് പോവല്ലേ. And Peter saying, how can we know, Master? So many people in the crowd, so many touch you, and when, how will we know who touched you? Petros long kaluniu paitba kumnong ila badem menu wakta yame. ഇവിടെ ധാരാളം പേര് ഇരിപ്പുണ്ട്. ഇവിടെ ധാരാളം പേര് ഇരിക്കുകയാണ്. Here so many of you are seated. Pi kibabon pi song hang ni. അവൾ തൊട്ടത് യേശുവിൽ വിശ്വസിച്ച് അവന്റെ ദൈവികത്വത്തിലാണ് തൊട്ടത്. Praise the Lord. When she went and touched the rim of the garment, she touched not only his physical garment, but she touched on the divine nature of Jesus. She went and touched on his godliness. She went and touched in the fact that he is my God, he is my healer. She went and touched there with faith. Kani ka kentay hak balakta amnay bakakta tangi kata kramyang jan kajan jong uni jong jisun ray lakta yakta kajing long blay kajong try jisu. ഈ പകൽ എത്ര പേര് വിശ്വസിക്കുന്നുണ്ട്? How many of you believe today? Kanumat penyo bibingat akan ikusngi. യേശുവിനെ എന്നെ സൗഖ്യമാക്കാൻ കഴിയും. Jesus, you are able to heal me. How many of you believe today? Jisu dalam breng on Praise percaya the nga Lord. kanumat penyo bibingat yakata akan ikusngi. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. The power of God. Jesus, The praise power you, of Lord. God. Praise Oh, the the Lord. fire of Praise the God. Lord. Alvaviന്റെ Praise the തീ. Lord. Praise the Oh, Lord. Saparaga Prikraina Shandala. Prikraina Salat. Bring the power of God. Oh, Hallelujah. Praise you, Hallelujah. Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Heroi try. നിന്റെ സ്ഥിതിയെ മാറ്റുന്ന ദൈവം. The one that is able to change your situation. നിന്റെ Jisu nuan hak kajing kajong pi. നിന്റെ ഭവനത്തിന്റെ സ്ഥിതിയെ മാറ്റുന്ന ദൈവം. All the circumstances that are there in your family, others will not know. He knows he's here to heal you and save you. Iya kay kajing kabibidan hakayeng kasam kajong pi. Utray ulong kajuba un penkia ikibaro. Everything you're experiencing in your body too, he will heal. Baladon kanu kajing pang waragamet kajong pi un penkia pi. Hallelujah. Praise the Lord. നിന്റെ ശരീരത്തിന്റെ സ്ഥിതിയെ മാറ്റുന്ന ദൈവം. Everything that is in your physical body, he's able to heal. Kanu kajing pang badan hakamet kajong pi ulaban penkia. എത്ര പേർക്ക് യേശുവിനെ എന്നെ വിടുവിക്കാൻ കഴിയും, എന്നെ രക്ഷിക്കാൻ കഴിയും, എന്നെ സൗഖ്യമാക്കാൻ കഴിയും എന്ന് വിശ്വസിക്കുന്നുണ്ട്? How many of you can you raise your hands, say that Jesus, you're able to heal me? Jesus, you're able to save me. How many of you can say so? Bagi kita kibanget bagi balaban ong kinra ikti kijongki kibalaban ong Jisu laban penemianga Jisu laban penkiaenga bilaban rai ikti kijongpi. യേശുവിനെ വിടുവിക്കാൻ കഴിയുമെന്ന് വിശ്വസിക്കുന്നവർ? How many of you believe that Jesus, you're able to save me, you're able to redeem me? Babinong Jisu melaban penemianga Jisu melaban penkiaenga. അവർക്ക് എഴുന്നേറ്റ് നിൽക്കാം. അവർ എഴുന്നേറ്റ് നിൽക്കട്ടെ. അവര് Those that believe, please raise up your feet. Kido kibanget ikata sengawan yang. അവർക്ക് എഴുന്നേറ്റ് നിൽക്കാം. Those that believe that Jesus, you're able to heal me, raise to your feet. Lada binget bau Jisu penkiaepi siang. വിടുതൽ ആവശ്യമുള്ളവർ, Those that need deliverance and healing. Those that need deliverance and healing. Kido kiban kam ya kajing pelat ba kajing penkia. രോഗശാന്തി ആവശ്യമുള്ളവർ, Those that want to be healed from your sickness. Itu kita kuat punya macam kia nak jing pang jang pi.
then രക്ഷ ആവശ്യമുള്ളവർ. Those that want to accept Jesus Christ Yung as iba your kwa- personal Savior, Ban priang yaw Jisu kumunong paniem basimat. Please come forward. please Sing come ba banwan forward. sa kamat. Idu giba kwa jing paniem kibadon kam jing paniem. Kibadon kam jing pan kya. Sngau bha ban jam sa ni sa kamat. എല്ലാ പാസ്റ്റേഴ്സും ഇവിടെ നിൽക്കുന്ന ദൈവദാസന്മാർ ശുശ്രൂഷയിൽ സഹായിക്കട്ടെ. May I request the men of God, all the pastors and all the leaders, could you also come? Ban nga kerpat ru ya gini ki pastor ki priyo ki jung blai ga bakin sngau bha bakiru kinyawan lang. Yes, come forward. Please come forward. So Children, bawan sa please kamat. come forward. Layang sa wan sa kamat. Layang ban kam jing pan kya ban kam ban priang yaw Jisu. Agyawan, Wan sa kamat. agyawan, Wan sa kamat. agyawan. Wan close sa kamat. Please വിശ്വാസം come forward. Please come Wan sa forward. kamat. Wan sa kamat. Isin rang yang no sa tay. Ikan tay yang no sa ni. Isin rang yang no sa tay. Tay yang sa ni. Ikan tay yang sa ni. Isin rang yang sa ni. Tay sa tay. Sa tay. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I say, Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I say, with all I into your hands I commit again with all I am for you, Lord. You hold my world in the palm of your hands, and I am yours forever. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that I say, with all I am. Oh, I walk with you wherever you go. Truth is and joy, I'll trust in you, and I will live in all of your ways, your promises forever. Oh yes, Jesus, we believe. Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're
the reason that I live, the reason that I sing. Jesus, Jesus, I believe in you. Jesus, I belong to you. You're the reason that I live, the reason that Jesus ang tang amin. Jesus nga niya'y long trong mình. Nilong ca đau ba ngà êm, ca đau ba ngà hoa, đã ca đón ay mane ngan ay mane tra ngan ay mane ngan mane ya me ngan ay mane ngan ay mane Sungan ay long trong mình. Nilong ca đau ba ngà êm, ca đau ba ngà hoa. Giêsu ngà ngày ta amin. Giêsu ngà ay long trong mình. Nilong ca đau ba ngà I will worship. Dari boy di dua kebang tangkai kebang bersikap kebenaran dunia. Wan kebang wan. Di dua kebang. Kebang wan di kebang. Jesus, we believe in you. I will worship. I will worship you. I will worship. I will worship you. I will worship. I will worship. Oh, I will worship. I will worship. You are here, Lord. I will worship. Oh, sing it out. I will worship. I will worship. I will worship. Oh, Jesus, I believe. Jesus, I believe in
Yes, Lord. There is healing in this place. There is freedom in this place. Oh, and I reach my hands to the heaven, and I lift my eyes where my help comes from. I look to you, my rock and my healer. I trust in you, and I reach my hands, and I reach my hands to the heaven. I lift my eyes where my help comes from. I look to you, my rock, my healer. I trust in you. We'll sing, healing is here. Healing is here. Healing is here. Healing is here. And I receive it. And I receive it. Oh, healing is here. Healing is here. Healing is here. Oh, healing is here. And I believe it. And I believe it. Oh, and I reach my hands to the heaven. I lift my eyes where my help comes from. I look to you, my rock, my healer. I trust in you. And why don't you compare? Don't you compare? I'm living down. I'm living down. Oh, don't you compare? Don't you compare? Ngap yang iakan, ngap yang iakan. Oh, don't you compare? Don't you compare? I'm living down. Don't you compare? Ngangaiakan, ngangaiakan. Banyak nyakiti, shalor kine, tam nametrai, siaran kawan, napechame, mau siang dong berjam, ngangaiame. Don't sing like Lord, don't sing like Lord. Hang di mentah, don't sing like Lord. Pengap yang iakan, don't sing like Lord. Don't sing like Lord. Hang di mentah, don't sing like Lord. Banganyadiakan, bangaknerkikti, shalor kibne, tang namedrai, jing yaram kawan,
bat ngak ner gikti bat ngak ner gikti shalor kimeng tang name trai jing yarap kawan ngape chame mau siang tong pen ya ngangen hame jing pang kam la shu jing pang kam la shu ban yai ba jing ye jong me jong ya jing shep ti mi long u play u ba don bo but hamon jong me try ngalak ya sing pang kam la shu ban yai ba jing ye jong me jong ya jing shep ti oh he long u play u ba don bo but hamon jong me try ngalak ya sickness can't stay any longer your perfect love is casting out fear you are the God of all power and in your will of mine oh sickness can't stay any longer your perfect love is casting out you are the God of all power in your will of my life oh and I reach my hands to the heaven I lift my eyes where my help comes from I look to you my rock my healer I trust in you oh and I reach my hands and I reach my hands to the heaven I lift my eyes where my help comes from I look to you my rock my healer I trust in you oh I trust in you God oh oh ngay ko melawan penkian ngay ko melawan pelayo oh
of praying for the sick is going on, ว่าวันอ้ายก็เวกจริงเป็นเจ็บ I want to give you one announcement. แล้วก็ปาดยากีบวันเชกันนี่ก็จะแสง I request all those who have come to this meeting, บางอีกว่าอีได้บันปนันคำตั้งยากันนี่กำมาดัน I request you all to use only this ground นามารบยากันนี่ก็จะแสง because this meeting, ลับไอยังงี้ตั้งนำตากันนี่กำมาดัน we were granted only this area. ตีน้ำมันตากิตูกิบักว่าบันเล็กปลัดเนี่ยกันนี่กำมาดันกันนี่ก็เกต And those who want to go beyond this กั gate, นมาบับิฮับบันซิวยากันติเกต remember that you have to pay for it, you have to pay the คำได้กิจิง tickets. กิตลีจงงี้กับ church And that is beyond our responsibility. นักตะกดาวกันเมายากันนี่กิจิงเป็นเต็ม And remind yourself and take note of this. สัชิเซียนปาดงอ Once again, I want to say, นับบันตาจงงี้กิบวันจงจีเซง for all of us who have come to this meeting, งี้งินเป็นอันคำตั้งยากันนี่กำมาดัน we are to use only this ground. ชาวบ้านนักกันนี่กำมาดัน Out of this ground, คำได้กิจิงกิตลีจงงี้กับบาลัง it is not our responsibility. กิบวันชกจีเซงกันเมา Those who have come to this meeting, remember, ชงายนักกันนี่ก็ชักกาบังลาเป็นเครดกันนี่จีเซง you are not supposed to go beyond this fencing. ก็ไว้ปัดกระชิงเป็นเจ็บ Another announcement, บาฮัดเดียนบลาวายกันนี่ก็จีเซง after this meeting is over, ฟิลาบันเลชเดียนจงกันนี่ก็ดารา you can go behind this bundle นับบันตากระจิงดิชา for tea break. but ลักกระป้าดิกิ volunteers รู้ And I request all the volunteers, ลาดาพิมดอนยกกรรม if you are free from your ป duty, อร์บลองจีเซง at the time when the meeting is going on, สงบฮาวันนมขีเชรุมชนิง please do not roam here and there. สงบฮาบันชงฮากิชุกี Please remain seated in มา the บัน chair, รัมรู้ยกจินดอรังกัดจงตราย and you have to respect the presence of the Lord. กันนูนุกกรรมกับบักรกีเบฮาปันเละ Except when there is an emergency ปอ work ร์บ to ลอง do, จีเซง during this meeting is going on. พิฮาบันberkatบักเดกปอร์บังอีเดบันมันยอุตราย And remember also that it is the time that we have to worship บัก the นม Lord, ดอนกจิงเป็นเวทยกิบวันเซจีเซง so that it will not be a disturbance for those who have come to this meeting. งายพิสงทูยกินกจิงเป็นเต็ม I believe that you have understand this. กระดอนรู้กะเวกะทีสตอลหังเตยเวลาเป็นแคร์ And there is also a tea stall before in front of the ตั้งมาพิลา bundle. รู้ยกบันฮับบันซิวนามาร์บาลาเป็นแคร์ยกันนี้นาบันตากิตุกิบกว่าบันดิชา And remember that you have to pay for the tea. Over there. ที่ฮักกันก็ปอร์ At this time, เกิดปาดเบียงยก restoration singers I request the restoration singers. อินไรกับทุกคนนี้จริงไรเป็นยรออยู่ทราย We will sing some praises and of songs to God. บัดกจิงด้วยนาบันตากินีบดอนกัม งินเล็กยกบันร้ายกับทุกคนนี้กินร้าย We will sing some บัน songs ยรออยู่ทราย to praise the Lord. เรกิตุยบัดังดอนกัมให้กินด้วย But those who want some more ที่ prayers, ดังละบันวันชนิดชักมัด you can come forward. ชักรีจงทรายกินชักรีฟิลมบากินด้วย The servants of the Lord will minister to you through บันอี prayers. กว่ารูบันโยยกับ testimony And we want to get some testimonies. อีกิตุกิบัมโยขี้ยนักฮากนิกนักดูนุกจิงปังกับบัฟิวันชนิดชักมัด Those who have been healed from any kind of diseases, บัฟิกว่าบันไอยกจิงพลาจงพี่โชว์ทราย if you want to give testimonies to the Lord, พิลาบัน
ong chingi bangilaban I la de pi pilaban pla eke wo try la le ha ga jim jong pi You can come and tell us so that we can let you testify what the Lord has done for you. Tuy lệ bật yek lang cái changa bagi song. Shall we all rise up from our seat and sing one song? In right way cái chừng hoài, in right lang cái chừng hoài, nghĩ cần tiêu nam ya me.
ke chin dorang kat jong utrai ne ke jak. Yaro yu try. I could play a piece I seen part hakanika shitang singi ba pilap penlat ika por ka jong pi ka ban don bat ni lang ba kanika live stream. Ti kuli shibon ni aingu bat ni sungu ri play ba ola don kat bat ni hakanika service ya ka jing pensle ka jong oi ka jing tray ka jong o ha ka jing em jong ki brio ki babon tingi I ki brio ki chawmat ni I ki brio ki ba yam ki ba ai ka jing ro show play no mar ka e ka ba ola le apreng jong ki ti nakamta ka jong pi ol ese pimpat tip kanika day ka Festival of Hope and Peace but kanika day ka last day but kanika service ka kong jong kanika singi tingirang don sa atliki service ha kanika kasingi but ngakwa ban ong bangi kwa ik ban yu EAP ha hangni hamadan lada kalong ka bala subawan sa kanika jaka inesiam ni skriang yo tra kanika singi. Yes, amen. Praise the Lord. We are truly grateful to God for his move, for his presence this morning. We've truly felt the power of the Holy Spirit. We felt the fire of the Holy Spirit. We're grateful to God for the message that has been ministered through the servant of God. And we've seen many people have been healed. Many people have been healed in soul and in body. And we would also like you to experience that in person. And I would like to inform all of you that this is the last day of the Festival of Hope and Peace. So yes, I believe that many of you watching through your screen, you've experienced the presence of the Lord, you've experienced blessing, you've experienced healing, but we would really desire and we would really like you to come in person in this place at Madan Sao Golf Link Shillong and experience the move of God yourself. And we would also like to inform you that there will be other two services, one at 1:30 p.m. and the other at 6 p.m. So come. For those who cannot come here in person, join us in the live telecast. And for those who can come, please come and run to this place and experience the move of God yourself. So we've come to the end of the first service. And we would like to take a break, for a short break for this moment. And we will see you at the next service at 1:30 p.m. Thank you so much, Miss Agape. Ti ngila apoy siya ka bakut jang ka first service. Ti ingin saya syampat lada long ka bala. Hang ni hamadan ko mangilaong pat lada piuman sini wadan ingin saya syampat lang bakani ka live streaming haka second service. Kublay shibun.